Waduh, kalau bini gua nggak tahu ini, bisa gawat urusannya. Nungguin. Ah, butuh undang sih, nah. Tambah bini lagi urusan ini. Mi! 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 Iya, Pi. Papi mau kemana? Udah rapi-rapi. Ada janjian sama temen. Sebentar kok, nggak lama. Janjian sama siapa? Sama temen. Mau wadon kali. Dua aja cukup. Madu lu mana? Ada nih. Panggilin. Bun. Papi mau pergi. Kenapa, Pi? Mau pergi kemana? Papi mau ada janjian sama temen. Lu ngakur ya berdua ya. Pokoknya ntar gua balik. Pi, udah pasti, Pi. Temen. Kurang cukup emang dua. Masih kurang. Nggak lama, sebentar, bener. Percaya dong Papi. Papi nggak mungkin macam-macam. Ya, Ya. nggak apa-apa. Bye-bye jalan ya, Pi. Nah. Hati ya. Tapi ntar kalau seandainya gua balik, lu udah neng rapi, pakai yang seksi, biar hasrat gaya aku muncak, oke? Sip, Papi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya bebek. Tapi kangen banget sama Bang Nomet. Sama bebek. Bang Nomet mana aja sih? Biasa bebek Nomet. Bang Nomet sibuk mulu. Iya, itu ngurusin kebon. Ngurusin kebun. Iya. Kebun kosong. Papa Bang Nomet kan punya kebon, bebek. Oh, Bebek. Dompet. Aku ketinggalan, Beb. ah Bang Nomet gimana sih? Enggak ada. Masa mau jalan kagak bawa dompet? Iya, ntar aku ngegesek mau makan apa kamu? Udah ambil dulu deh Bang Nomet. Tungguin ya. Iya. Awas ya kamu. Jangan Lantas kalau misalnya kita digigit kucing gimana di sini? jangan kayak gitu tuh, Bebek. Tuh Bang Nomet masih jalan lupa bawa dompet. Lu tungguin ya. Tungguin awas loh. Iya dah ditungguin. Kesel aja. Ah, Bang Nomet. Kesel banget gua rasanya. Mana gua di sini baru lagi. Tuh kalau misalnya gua dipatok kucing gimana di mari? Aduh, mana baru jalan sekarang. Dompet jalan pakai lupa ketinggalan. Kan kesel gua rasanya. Punya bini dua, tapi akur tuh bocah. Bosen gue di rumah. Habisnya kalau di rumah mintanya begituan mulu. Capek bini gua. Lah, sapi tuh sebotoh juga tuh Wadon. Samperin lah. Bang Nomet lama banget lagi. Neng, dewekan doang sini ngapain? Lagi nungguin pacar saya, Bang. Pacar? Sama pacarnya? Itu Bang Namet. Mau nomet? Iya. Kalau saya lihat kayaknya Neng baru tinggal sini ya? Iya, saya baru di sini, Bang. Nomet. Oh, yang agak hitam itu ya orangnya? Iya, bener, Bang. Tapi ganteng, Bang. Neng, kalau bisa mah jangan Neng, sama dia Neng. Dia bininya dua. Ah, yang bener apa, Bang? Wah, Neng mau percaya bener. Serius abang mah nggak bohong. Bininya Dua ada bininya. Berarti Bang Nomet bohong sama saya, Bang. Ya udah kalau Neng pengen ngobrol banyak, ntar abang tungguin noh. Di persimpangan abang gede noh. Ntar Neng ngobrol banyak dah sama abang. Ya udah kalau gitu, Bang. Tungguin Emang- ya, ntar iya. saya ke situ. Ya udah, nama Neng siapa? Nopi, Bang. Nopi. Nama saya Jopi. Udah ntar Bang Jopi tungguin ya, Nopi di sana ya. Iya, Bang. Jadi gue jalan juga sama si Nopi nih. Buset. Si Nopi ngobrol sama si Jopi. Dangkalan tuh bocah. Beb, Nop. Beb. Beb. Ame nungguin aku ya. Udah lah, Bang Nomet. Bang Nomet sama ini bohongin Nopi gitu. Emang kenapa sih? Udah lah, nggak usah banyak basa-basi. Udah kita udahan aja. Kok kalau kamu ngomong kayak gitu sama aku? Ah, udah, bodo amat. Ih. Gara-gara si Jopi tadi tuh ngobrol sama cewek gua. Yo, emang lu anjing lu, dangkalan lu, mau ditinggalin mulu sama cewek, apes banget gua. Awas lu, Jo. Ma, ma, ma. Bang Jopi kemana nih? Lama banget, mana panas banget. Pokoknya gue tungguin nih dia sampai datang. Mana belum main-main lagi, udah 2 bulan. Lama banget. Kesel banget nih gue nungguinnya. Ria. Bang Jopi, sini deh. Ria. Jopi, Hmm. lama banget sih digigit nyamuk nih. Ria kan wajahnya pucat banget sih hari ini. Jopi, ya udah telat 2 bulan, gimana nih? Telat 2 bulan. Iya, Waduh. gak main-main nih. Waduh, jangan-jangan jadi ini. Udah, tenang aja, Ria. Bang Jopi pasti bertanggung jawab. Iya, tanggung jawab. Bener. Yuk, yuk, jalan dulu yuk. Kemana? Hah? Yuk, ikut Bang Jopi yuk. Aduh, kacau ini mah. Tenang aja, Bang Jopi pasti tanggung jawab, tenang aja. Menang togel. Siapa lu? Buset, si Jopi. Jalan sama si Ria. Wah, bener-bener lu, Jop. Apa yang selama ini gue punya, nggak pernah gue miliki seutuhnya. Emang lu, Jop. Wah, kacau lu, Jop, lu. Pagar makan tanaman lu. Tunggu lu, Jop, pembalasan dari gua. Tenang be lu. Ria, lemes banget sih, Neng, hari ini, Neng. Iya nih. Waduh, bener jadi ini benih gua nah. Jopi, enak banget nih. Wah, jadi ini bener mah. Jopi, untung Jopi nih mah. Iya, Bang Jopi pasti tanggung jawab, tenang aja. Tapi Bang Jopi ada ide nih. Iya apa, Bang? Nah, bagaimana kalau sekarang kita berbuat lagi nih, biar benih ini kesiram nih, biar nggak jadi maksudnya. Ah, yang bener, Bang Jopi. Bener, mau nggak berbuat lagi sekarang yuk? Tapi ulat madu siap kan? Ada punya, dijamin. Dipuasin nggak? Pasti Bang Jopi puasin. Ntar kalau bisa ntar Bang Jopi masukkan ke biji-bijinya. Ayo. Yaudah yuk. Bagaimana? Puas kan lo? Enak banget, Bang Jopi. Ya ampun. Bang Jopi gede banget perabotannya. Tagihan kan lo? Iya, makanya. Kan tadi sengaja gue keluarin dalam. Gitu. Ria, Bang Jopi Iya. ya istirahat dulu ya. Capek Iya, nih, lemes ya udah. banget nih kaki. Bang Jopi juga mau nyari sesuatu ntar buat Ria, buat kita ntar. Tenang aja, Bang Jopi tanggung jawab. Bener ya, Bang Jopi tanggung jawab ya. Ya udah, ya Udah ya, bobo dulu ya. Ya udah. Ya sayang ya, hati-hati ya. Iya. Yang pulas ya tidurnya ya. Aduh, sompret si Yopi. Buset. Buset, anak kampret dari situ. Dot. Tunggu, Dot. Girang amat, Met. Muka lu kayak berseri-seri kayak orang sering tahajud. Biji mata lo soek, nge. Gua lagi pusing gua, nge. Ngapa? Itu gara-gara Jopi. Perabotan gua. Lah, kita sinkron berarti, Met, senasib. Ah, gimana ini kita solusinya? Kita begini baik. Kita nyari cara bekanganin si Jopi biar kapok tuh. Udah punya bini dua juga. Gua mah hayu aja gua gas tuh bocah. Gua dendam banget sama dia. Tapi kita nyari cara, Met. Lu paham? Ada ide lu? Ada, cuman gue pusing. Gue pengen nongkrong sono no. Nongkrong sono yuk. Gimana? Blok M. Ayo dah. Yuk, jadi ntar cara itu mah gampang dah. Yuk. Ngilangin penat dulu nih. Gas dulu ya, Jopi ya. Ya. Sial dangkalan. Gue segala mau dijadiin yang kedua sama Bang Namet. Genengannya mau udah punya bini dua, masa aku mau jadi bini ketiga? Kan Bang Jopi ngajakin gue ketemu tadi di pos. Nyan gue nyamperin Bang Jopi. Bener gak? Si Noki. Gua tau mati wadon. Mampus lu, ingat lu. Abis si Nomet bohongin gua. Pokoknya gua pelet si Nopi. Gua jadiin bini ketiga sama Bang gua. Jopi, Oi Nopi. Duduk, Nop. Duduk di sini ya. Iya, di situ. Gimana, Bang Jopi? Nge. Nggak jadi, Met, nongkrong di Blok M lah. Kalau jadi ke Blok M. Cek Jopi, Met. Buset, bukan sama si Ria itu mah. Dangkalan tuh bocah emang. Cewek lu ya? Iya. Emang dia juga nge sama gua. Dari kemarin tuh bocah sama gua. Buset, mesra Selin amat, Met. banget nge. Laporin yuk bininya yuk. Ayo. Ayo. Nih, Met, temannya nih. Assalamualaikum. Aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia mau bini dua, Met, akur. Yang bener lu. Sosial bener. Sekarang lagi pacaran sama gue. Kita hancurin aja si Jopi ya. Ya iyalah pasti. Semua kan ada masanya, Met. Kesel Assalamualaikum. banget dia. Set, dalam apa? Hah? Tumben. Ada apa lu, Nge? Ada laporan nih. Laporan apa lu? No, si Jopi pacaran lagi. Ih, jangan bohong bae lu. Ih, tanya betul sih, Met. Beneran lu, Met? Bener-bener. Bun, Bun. Laki kita. Lagi sama Wadon katanya. Apa? Kata siapa? Si Bonge sama si Yang benar. Nomet. Benar. Nah, kalau nggak percaya, ayo dah kita sono, tempo. Awas lu Ayo. ya, gua bohong. Benar. Awas lu ya. Ih, punya laki Ini kayak Jopi gitu juga. bening-bening amat ini. Nge. Ayo, no, dia lagi pada bermesraan. Kurang ajar tuh laki gua ya. Kurang apa. Emang apa sih? Kurang goyangan kali. Goyangan tuh. Jadi benci gue jadinya. Aduh. Lagian Nopi mau-mauan sih pacaran sama Nomet. Lanang begitu bangga-banggain. Dia mah bininya empat nih. Nih, yang dua diceraikan. Sekarang tinggal dua. Orang kempanan, dia mau orang mencari. Bukan di mana tuh? Bang Jopi masih bujangan, kalau milih mah. Bang Jopi masih bujangan. Bujangan Bang Jopi mah. Mau, Bang Jopi? Bujangan. Bujangan. Siapa dulu kita ini? Coba jelasin. Halo penyop. Di belakang. Nih. Makan tuh jarian. Dangkalan lu. Nggak dekat. Apa nih? Ini. Temen ini namanya, temen. Oh, ini yang mau ditemuin tadi, teman. Bohong, bukan teman. Cewek. Kamu apaan ya? Di atas rame-rame. Ah, gua samperin ah. Ajar, Bang. Oh, berarti Bang Ajar. Jopi juga bohongin Nopi. Maaf Nopi ya. Lebok, Job, lebok. Lagi aja. Males. Udah, gua sama Bang Nomet aja. Kebiasaan nih. Makan nih. Belimbing mulu yang rasanya manis kayak mulut lo. Nih. Besok dong. Mi, aku nih. Ayo, pergi. Males. Waduh. Job. Halo, Bu. Buset. Bini gua dua-duanya minta ditalak tiga. Atau habis lah bang gua. Sama siapa ntar gua nih? Waduh. Jadi berantakan tuh acaranya nih. Bang Yopi. Ih, gimana ini? Tadi dia udah dengerin semuanya tuh. Kenapa, Neng? Ih, udah hamil 2 bulan begitu, tapi kelakuannya kayak gitu. Tenang, Ria. Ini kan benih Bang Jopi. Bang Jopi akan tetap bertanggung jawab. Hilang dua, tumbuh satu. Pokoknya Bang Jopi akan tetap bertanggung jawab. Yuk kita akan. Ayo bentar, bentar sayang. Bang Jopi akan tanggung jawab.